Eskola Sekundáriu Jerál Filiál Quelicai enfrenta problema menus profesores. Maske Ministériu Edukasaun halo ona rekrutamentu ba profesór sira hodi rezolve problema menus profesór, maibé realidade eskola sira sei kontinua menus profesór, hanesan Eskola Sekundáriu Jerál Filiál Quelicai, ne'ebé enfrenta hela problema menus profesores, tanba daudaun ne'e eskola ne'e iha de'it profesór na'in 11, mak nune'e la sufisiente atu hanorin matéria hotu. Diretór eskola hateten, ho problema menus profesór fó impaktu ba estudante sira, bainhira hasoru ezame nasionál tanba matéria balun la iha. Agora daudaun ne'e, matéria ba ezata sira-ne'e, balu ami tenke bolu profesór parsiál, funsionáriu labele hanorin, tanba, por ezemplu, hanesan biolojia. Ne'e, profesór sira labele hanorin. I mai tan portugés. Agora tenke daudaun ne'e ami uza hela profesór sira parsiál. Ba iha siénsia naturais, siénsias sosiais. Mós hanesan. Por ezemplu, hanesan literatura, temas de literatura. Profesór la iha, tebetebes la iha. I dalen Tetun. Ne'e mós la iha. I totál ne'ebé ami menus ba profesór ne'e, totál ne'e ema na'in sia. Matéria sia mak profesores la iha. I ami sei na'in 11 ne'e agora, balun kaer matéria rua, balu to'o hanorin tolu. Atu kompleta de'it, mas atu halo kualidade ne'e susar tanba la mai ho ninia espesialidade ne'ebé sira durante ne'e frekuenta iha universidade. Kona-ba ami-nia manorin ne'ebé mak menus, ami husu para nafatin tau matan ba ami, no nafatin haruka mestre sira ne'ebé mak te'is ona bele koloka mai ami-nia eskola, hodi kompleta ami-nia mestre sira ne'ebé mak sei menus. Ami sente triste tebes tanba ami-nia sala de aprendizajen menus, no tanba kada sala ida akumula ema na'in 50, ne'e difikulta tebes ba ami-nia prosesu de aprendizajen, tanba ne'e ami husu ba Ministériu da Edukasaun atu nune'e tau matan ba ami-nia eskola ida-ne'e. Daudaun ne'e totál estudante iha eskola ne'e hamutuk 317, husi primeiru anu to'o 12º anu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.